Yake gimo mwancho muligeli aigane Nsoko TV chetri chiteka 25 nemo maiga yichinse bire bono mambia na nigo bono twasoira asige samye kyomo eli kyomurubeli bwe Nsoko bwakire murubeli yoyo nigo chaka chinse 12 na bono twikire chinse ibibere tutete gutwara umugeni totonyara kabatugukwana nere ase studio lakini litanga nindo chegaiga Evelyn Mugunda abateba nere Evelyn agorugo chosto korwa kyamukama yaito na Dudumuzazi ya Nyamache Wilson asagoteba no areme yumurubeli agoteba nigo esigino ereboronge sana asemambia abono mwanchu muligeli bino nagotebiri nigo tole no mageni to ase studio na namono tutete gukwanera igoro siasa na korana magendro akorukwa Hassan Moseti Nyang'au oyo no muiboru mawawa igere North Mugirango oseburabu North Mugirango asema bia bono igo tukumwarigania ase studio ya Nsoko TV na nene mono tonyara kaba tugukwana tutete kuligera lingaga kisiasa iri mense ya Kenya liberera tukorari chekia ndengagire tenga magora aya na yabegite tayari ko yasoya seta mometa ya siasa litonyara kaba tugukwana ayagendete kibati kurua sesema ya gabere numuyegara agatebanga mawawa igoro mwachumuligereri tigango tora maganiri bagara bataga utukwania tonyara kaba tukumwariga nelingana limwe muri lituko litonyara kaba tuguchaka enkwani karibu sana umugeni bia mono muraria Muske Innocent asoko nyorari bagasema mbia bono litonyara kaba tugusanga na edengo bakwani abantu baminto bonse pia sababera taba gusibonsi ngabugakire bia mono sana bia kabisa karibu sana Nsoko TV mawawa nga yukuru abantu baramanya bone mambia bono nga mawawe na ateba niririye mawawa ibonkurwa asense moya Nyamusi ose bonyengwe tu bonyengwe tu Nyamusi aria na mawawe chakirete bakekana mawawe town bageka kariba sondu yes mawawa town town ni mawawa town ni mawawa ngibakoni oro buna chichiro chinde cyose cyagusi gose town chinde cyose cyagusi na bebwate litukulie chirorire litukulie gima litukulie aramisi lia nyorwa kero umwako 2023 naliho yabegutwe ekababono egatkini status egatora litukulie chiro litukuligima litukulie aramisi so obonchuro libogo korwa sema wawa no bonge no matenga chikiro cyagusi chiri litukuligima njibwato obonchuro liobonge na hinde oise kogenda mawawa iro kachinza cia maroga bapi na bebwata chitaya buya etauni inere bisi nebwato bugima na ndo tujibone gera along the highway kurwa Narok kogenda Kisumu Manchumuligereri na ere sirukuru SSM ya kabere nigo ndobekanire kwatebi gutunturi kurume teime Hyun John Test kebatio gateba karibu sana Mr. Hassan yaigano Nsoko TV asema mbia bono tagete mu murumino atobekera asembe wakwariganira ingana limwamu likale gateba nga bya gutwara omoyo murabu kubwa gutwara maina marabu njira bonye gendete nabo kebatia tata gotatebigo lingana limwe muri gateba nga nambiya gutwara amaina marabu aminio moyo murabu kubwa gutwara maina marabu nabo gutwara maina marabu igotemine tinga igo no moyo no murabu gateba ngo murabu bwa maino tibuli koro kyo murabu bwa ngoro y'omuntu kinakana ngakyo kulimanya elinganirso ometelinganiri no nyori teba nilingana nkagetaru cia Biblia gekogera no ne Biblia gotebanga na sesenirie aba moyo omurabu so igo bono oise gutwara maina marabu gotabwatio moyo murabu ibintu mbirora amisi number 1 ngagetengo komisi no na maseseni ende bantu jinga maino takaleta maseseni lakini nkate na ende nga omoyo ise ko murabu na boko okorato communication yigo so bayareri obwo mpaka saa maino because umuntu tabwatio moyo murabu umate no nesimari ya takayara raisi moyo murabu no rokogera no muntu smile buna batebire abagari go smile batungaina lakini rende bagayachiri moyo bagayachiri ubundete batataiti gotorra rende barabu bararo bakora ayo mwana minto lakini me ya tataiti gokorora lakini bado nabokumamanya kwende smile ile plastic ile yo kubekerera aboko yemanya wanchumuligereri no toregaiga na Hassan Nyang'au kwatatebia ile smile yiyo kali kurukunga plastic smile ilia yo kubekerera
etaiyo italigo ikaime na ndena mono tutete kuyirigiri kurwa sensemo ya siasa na bugo tubwatia sensemo ya Facebook na Ensoko TV ogenda sensemo ya YouTube o subscribe na go follow buna Ensoko TV na boigase namba ito ya studio nigere 0788666663 6 nigo chire isano na omwari tugakorerisa to oguchakira 0788666663 namba ingo chere arorekana ase screen yito buna chinga kichuna gosuka kwanyara kwa kwa nyororo na namono nyara kwa uko yebekira SMS na bugo nyara kwa tutumira ujumbe yage nyenye lito nyara kwa tugukwana na nigo tuguchaka bone nkwana ito muske yes twakwanire lingana lyetu limwamu ase tokale gatebanga abantu bali bakale korokia maina marabu lakini mioyo yabo teliemerabu abana siasa baito bali kurwa ensemo ya gusi mioyo yabo yarorekane kwa bemerabu gose na maino tokale korokigwa ara marabu lakini mioyo etalimerabu ouso goteba bono ase kena aro no igwate balingana lilimwamu na bonte togotebanga ase asama tukaya abana siasa aro babere batwarete amaina marabu gwetania mioyo emerabu na inde ekero kurigiriri buya amangana yego ko yanyora korwa sechinchera toko igwa amagenderero kwamba konyoranga budget ngo korwere lakini gokogenda se bwenta ko implemented go sasa bwenta go korwa kwanyoranga teyo lakini abana siasa bali bagocha bacha bono amatukaya gentongiri yachage kaiburugusi umwana siasa maete ngere na atakora kende igagocha na maina marabu na mandegere amandegera iyo achogire kurwa se bache diri bakorete bakorete so wono kwamba kanyoranga omweri biri tuko emiyo yabana siasa wose okuganiko bana siasa nkubwatia bana inchi asemiyo yabo igokubwata magani yabo umwana siasa gochaga kurigereringa ngakiago kora bweti kura chigocha tari korengera ringa ngakiago kora uburayi bwabona so oino ronka geto muchanda tuarire mono ase ebinyoro bito byagusi na soburayi bweto bwagusi okay mwanchumuri liko igure nga nigafa kale gocha na maina marabu na mandegero yabegira ororo mandegera na arayu agaraga tabanga chikale gotonya kurugoro twachiruterwa kulende ichiga chogire kuri ase budget anana mono kurwa sensemeli ino ya mawawa no ereme county ya Nyamira county ya Nyamira yaberege kubwatekani gusana nibikorwe binge ubukurumi gutwara chi county assembly ibere na chinga kichinde okororekana kwa barayi kumusanana Nyamira county ngakyo ko yelige likorwa so ikaransete buno murayo ligeti uburayi chinsemo chia mawawa biya muno murayo innocent mana aroge sa Nyamira echako burayi bwe session ya parliamentarization ndata yose assembly session baire contract ya myaka 5 no tema ko yerigeri ko yerwanera buyana bo kwamba gusinywa batwarire challenges na inde kwabugeranga ngo ikabarase bayiwanane lakini kwanyoranga bado challenges cyabo igo chire chinyinge goso obotitikano bwabo borobonge unabono ringana riyo gutwara okobagekana uno ro muchando wa manene na inde nkagetenga ekento kyabirekana no muchando igo kenga uburayi buborete abantu abo abandi nabasani bane kora abanyorande nababoringa ki inkigekogera mokororekana mukurwana kurumambi bakamaragoba no yana abantu bakarwanira gisegi abantu ndabona abantu bali bakurwa so abamanyi moinaria aya mtuldinga chinka kinjire bawe ikabaira na maega baragenda banyu no na mache lakini abantu banyamira mbari kororekana ko take break kurwa gisegi cyabo mbarabeka mwensonde bwese nandi guko chukubarigereria kwanyora abarayi bariye kiro muntu akurwanira gento kiyaye lakini muntu tayo kurwanira gento cy'umwananchi igata getabeke yorasi makuru go chimaega irinda koreki aikere gento kiriata gete so bono kwamba kanyoranga ase saike yiga gose myaka yetatu babeire oise ko evaluate asansa mo yamagenderero iro ko genda ase chiward endugu yana gento ngeyo yakoriro okay egentongeo yakoriro na ande bono kamagochie kaba kero tuabute kurumaega kwa karano naba musimba gatemere gokora egento batubone round ye igo bagotamiranga executive oso bisio mugabana
nganere ko implement amagenderero bono riro magusinyo bisinyo gabana ko implement amagenderero ayebuno umuntu achorire ko represent abantu ngaki utari ko ndagabu otebi mugabana ngaya aige pare yaito nembe aige genteke kito amachaya takoretiki tayo so asemberata umunyamira uri achoreta abantu bare nyamira ego ogatebangana babwata umuchando okay ekogera igenta bachorerete ngeri kororekana wakwa nige ntachorerete abantu abungeri kororekana wabekire segia se gesiel kyomo aba MCA ekogera onyendi babegeto mugabana ase chimbero cyoko matebi koraiga nanga okorire eratoka agachitoru wakirende tatagete gotegerera kiri bagukwana tinkagere tinga umuntu nara gokore mirimo in isolation ngige kogera omugabana igachorire naba MCA babakorete bachorire umuntu achorete umugabana ero achorete omo MCA n'umuntu wekara bachorete bonsi yamo iga bachorete bagenda bayigwanane erinde abana inchi baba igento batete gokorerwa egente girinde bakoreki bagekore wono ngakyura tebe ngumugabana abegeturwaki ngige kogera umugabana abekorwaki naba chusiga umutinyo yoetete e function ya moyebiriro aso umugabana arenge naba MCA mbare ngororo bare ngange batano sita saba naba bange mbari bakarwanire n'umugabana chinkwana na igwete bagukwana turi ko chigwa bago chikwana go sinkurwanira baramagenderero igokuru bagukwana chinkwana chinkanga ege ntunkire bari kubuna lakini getari ko kayanda muno mwanai naikaro umugabana ate nagateba ngombiya mono esenge jama tukaya mugatigire gisegi chiria moma yetenga gentonke yatuarenge kubuna neri goro mware kugania nga mba endagera ndagera yo ko ebuboire so kwa makurire kwa ranga wetania okugani kwa bananchi abantu abamba gwate bintu byabo binafsi byale kogerese yego koraki ekobembe bono kwa magujaga kuibuna inde bono abantu bari kumurwani bari bamutageta otobo bisi okabibona ndi baonchoire bawo asumbu kutono yesu twarenge na barabu mutinyuri baonchoire bawo ngo mugabana kumba ya negesike aya no mumuro mokongo ntu atamata sana gokurura ngarakini yoyo amagakoraki akakurwanira umwana yoyo muri gukurwanira no mokongo sana ono ngwa tosinya ngatwiranire bantu gatokoraki tokaremberemo lakini uko batagarara kwa makugunga ki kwa makweburia lakini no motamota bingatanga umugabana no matege ntu twaye kubuna ne para ntu twaye kubuna na mache ntu twaye kubuna ne chiro okay na mabuli mwencho muligereria semambi yabono Hassan Nyang'au achakire ko bulinga ngakinanga batamotebe tugo chakira soko motebia ingakiniro bateba ngo retreat kwaira nanga kwaira na gwacha kuligie njire ngao nindo cyo chiko bichi achakire ko bekuchingao dilikuwa lenga sensemeli ya kabire nkwarora ekiamagia ODM kianyolera abageni abayia bakubikia ko byabo na gukwana ngabono lende bintu biri baba chageti no torato kubikira ni abandi bali bare ko moteba ya genda bondo genda utimuke bono babiru bayigereri Kimani Ichung'wa no mugabana amino mo senator bwensemo ya Kericho ntagete umu director itatu bekere clip kya sembeo egere umugeni itatu tebinga bono lende amameka ya chakiri bwecha biruchinga gichekire no mugusi nere ntoburoche umu deputy party leader by the nale kurugusi umusike governor we county ya Kisii Paul Simbarati nabo igo toroche umusike Fred Matiang'i nere oretire imbaliri munyinga Jubilee Noel season yechigobi nkie ko translate ko chase Kenya no muraibwe nsengo tatebiale tunakolengera linsa tolengera libinte binane gwetani bibire inse. There are people who are trying to confuse people here. They are now trying to tell us how they sacrifice for Raila. I want to tell them, speaking from Kenya, there is a difference. You did not sacrifice for Raila, Raila sacrificed for you. Kama wewe una insist kukuwa running mate na ukipatiwa unashindwa kuleta kura ya kutosha mpaka ipitishe baba, ni wewe umesaidia baba ama baba amekusaidia? Si nyinyi mnajua 2007
Sisi tulikuwa, mimi, the first voter I ever voted from councillor to president was for the party of ODM. Kwa hivyo mtu asituambie as if they are more ODM than us. We are also founder members of ODM. ODM is a movement. We are part and parcel of this party also. So mtu asikae akisema ati yo sijui nani. Baba akituacha na Mwenyezi Mungu aweke roho lake mahali pema. Wakati mzee ametuacha mkiwa kwa chama cha OD na amewaacha kama jamii, kama mumeungana, kama mnaongea sauti moja ndani ya chama cha ODM. Musikubali wale wanataka kuleta migawanyiko. Musikubali watu walete migawanyiko wakati marehemu baba wetu amepumzika. Ile heshima baba alituonyesha, akatuonyesha kufanya kazi na huyu Randere na Opio na William Ruto. Watu wa Ugunja tutakaa hapo. Biyake mu mwanchu muligirira na boro chirende buna baona bagendete gukwana. Abambara bya baso ODM. Orora barego sene chama ya ODM yanyorera abantu abageni. Umurari ngwa chakera niringana ryerituko. Inga mbare ba no moyo murabu. Ngambu jakoba no moyo murabu wetani ko bana maina marabu. Ababona nabo bare akiyabakererie kiya kia bantu ba maina marabu batari no moyo umurabu guso moyo gwekene. Ngaki Aaron Cheruyot na Kimani Ichung'wa barachake korera mono wetani bari bakwerere. Yes, una nchigo na renge chama ya ODM no embono membership ya no ODM akorataki ere o mane mbolinga njige sanjaka gwaka chikura na nakomanya muntu ndo gwake ruchukura in presidential race wetani Raila Amolo Odinga oigesa na kana chake ko banere na gurete kadi ya LDP ya renge tinga na shilingi 10. You know the kika kadi ina gutara go manero ona kero konyora nga Aaron Cheruyot na rugo chaka go soma mono nga Kalonzo nga ta nakoba omuntu bwekana go chiase Raila. I mean ubona burimo wa maisomarore yakora twarorire including chikurete chiaeta Kalonzo had to go through a very painful experience. Akokori interview. Ngerinde bino bakono kokori bintenge chikabire erinde presidential deputy party candidate abo musubati. Bado Kalonzo akaba umuntu wichi akaba kesungu bakorokanga akaba magnanimous. Agashare with ambition yaye erinde asupport yumu gakoria. Abantu abo kwana iga ali pipeline akero mwaka abegete suguri motwe abarabutoro bawa murigete ne bunduki umwaka koira nabuwa yakare ni agotoro kinga mai abantu abamba kongita. So then ngakia abantu abagocha rero bamugocha akagoteba nga nabuwa babwate nga bagotebya abantu bakwerere mono nga egomwatige tuga abantu baria bamatia sabatigetu geterende barenge no muwaziri bwe mangane chingiri jestima umusikio pio wandai nyori barenga bana ntu anyoro bumenyobo ya ego bibabekire yiyo mugaka oise korigereria obotitikanu mbororo bono iga uno mugaka ruororo kero muntu nko temari kurwanira konyora ekingese ye chama ya ODM twarigereiri kero muntu nayandete kuruberi matenga kinero ODM yare kuru statement yabeyemo rero kero muntu ngo kwana ale kwanyora mo secretary general rero chinguru chiaye chikete sana se bali bakubali abango konyora bakumukwanira yenki ego interpret ese kiama gyo ODM turachakira bona bona ngo tanye ese kiama gyo ODM bona iga after mo gaka bumo chigosira nariyo abamura batagire kororanga mbateretwe kero muntu bona atate gochaka kuria sawa tiru akoreteki areri tongo na ndo materi tongo bono kero muntu akogani ororo ondete yata ndeke guru ondete yata ndende uburiga materoche ali ondete tongo kero muntu ata teri tongo so ekero kero muntu ata teri tongo muyete botambe gento gukurira se bunaga abu ese gingo korereki kwabere
it is possible again to na ambire korora eki yake omugako yo Oburu no na statement ya korete NTV wiki eria na mbete ko mwanja karango mugako yo nabwa to bongaini bosinini otherwise omugako uri ale ko burwe bongaini buri amba go show osamba korokia atangana yambone gabna to gukwana kero mundu atanga gende ne materi chungwa rikubara ruange kane atanga kero mundu gende ne kebande kiaye kibara kiaye kiri tunda lakini nataka goiro rasiringana riria eringa babo Opio Wandayi Mbari ngina babo senator na Kimani Chungwa for heaven's sake nga Kimani Chungwa era babo muturi kumuya otaite gukwana buya igoro ya baba Raila Amolo Odinga ekero Kimani Chungwa arenga ase kwa yiri agaterire mugasona kira mambi na kira marogoba ngo mugako yotiga tumuirenka for the last time actually abana bari ko bangana no kubanga ngo aruchirinde gage ko kana ngaya nga Moses Kuria na Kimani Chungwa na babangete bakakora ngenche kabire batete ko mwaka chingoma bono ase yekeire ODM umugako uria party leader bono intenenera inkagete ngase wisdom yaye na kwana mangana anyara ko baga kora talibereranse asigatagati ye chama nanda akamanya gotebaiga abantu bari bakurukunga babo Mbadi babo Opio Wandayi bari already Mbari utase chama bakagenda serikali Mbari gukwana kwa niaba ye chama yusiyo otebona samuga kuria berate chinguru cya bagakoraki agachikia na indi none eriyoria base chama rigakoraki rigakea namba ya kabere omugako uri akamanya gukwana igento kekerate at least bona igo DM ikona gutwara bo okoyana gete you know bona ngegi otokia mugondo you know gekona koyana gejintinde ime otherwise ere mugako uri okwana no bongaini boke atanga chama yimwe to gukwana gatanga takoratiki atanga teyo krumo tatanga chakiri kumusana negento kiara nyale konyora mugako uri akamagotanga chama ase kogenda na sawa sai okay okamagonyora liberera kanya libekere sifuna libekere babu wino abantu olikanya bakumurwania esenge at least ye party leader ya bono ntenenera ya kwanire kororekana nga nkoba embrace yose nkoba nchererie libereri ya chire bono kiro muntu osinyirwe you know batagete ko koro umuntu buna sifuna gatagete ko korwe egento kyoko kosi excuse lakini bono no mbali batagete kumurwania basinyirwe because orintenenera ororekanire nga natagete gutwara kiro muntu ase egwandayemo watabire bya sana umugori ororo tukiro tate kuira mete bono tigatwire muno mugondo kwabeka ODM turatebanga bono nebwa telitongo asubule muburu bya kiro muntu tate kuira umugori tukiro tate kuira kiameke umugori tetangaza tiridukuriye go tinde kukomagaka ori tukuriye chumapiri ekero omuntu bwa mwari pio kwanete omuntu bwa mwari pio kwanete mukudano rio kamanya kaya era ntumanyete nge rangi yaye ne ya yellow lakini tai mugetaga chaka gukwana buna omuntu wiri tunda so ekamba korore kananga iganga wari buna nagote wikero mugaka kuru muchie aba tata makambare bagotaka baba uri no borimo magana yuma tenaro rase binyoro so William Ruto as it is seguindo yonsira toke ase chama ya ODM bono na rumuguri umunyia otata koreki otata yigore nande ta ikuyigora na sobo maene igata ikuyigora no bugunereri irinda arore gose nanyare ko inherit ose nanyare ko baira abantu bari barase chama eria lakini teri raisi wanchu muligereri Asad Nyang'awate bateli raisi asembambia bono na namono twara chakire asigwata mache na batebanga twarore chingwana chiri twaro chomo senator bwe county ya Kericho ara Cheriot na boigo muraibu abanga ase bunge umuske Kimani Chungwa oyora mu bunge bwe nsemo ya Kikuyu barorekana ntegoro kobika chigo bichi kiamagia ODM na konyara kwa baba kororekana bakwegerera sana umusimamo bwa kiamekyo na gotebanga nigo bono bagoteba Kalonzo tari ngo musani wime mono Raila Amolo Odinga siasa itabwati Raila 2027 kiro muntu bono chakire gochoba guchioro kiro muntu chakire kuyaligani Raila osirire lakini elietalia eligendete kuna ko kubuga samatu y'abantu bande
bande bali bakuritumika bateba twarocho mugabana bwe county ya Nyeri akarwa mangana alenke yogo checheli mono sana uchiese amate asiriri omwanchobo na twarolire na abana baro bagukwana agenda yinsi ya Kenya yechikoba nonyene nyagosira tayo na ande bakachikoba ese campaign ya 2027 mbia mono moraria bona gamna toko kwana abantu bari bakurwa se sukuru yokoragera ringo mugakuri bwangire gukwa wangire gukwa in what sense inga even na so korara kwa yaba katuma tenge ceremony ya yo gutumuka kwa yantu mubeka tatumuke chinguru chiria wata kare moyo chiarale kanirenga bado igo chirororo none karakorotaki none kararaire nabyo osukurige kurumu kutana yo abantu ababegete chigopia chi ODM igo bagasa ne gukwana bagotebanga umugaka iga batigete asegete igo mugaka batigete asa serikali igo nga bado nonyene kerata iyo physically eri yaye nabo abana siasa ose siasa ye country ya Kenya eri yaye rasima chinchiranchire in one way or the other asenjere mo goseyende ni kobe determinant okay igo to kunyara kumugwisha ofunga emoyare ose okure ngabona takoba gento ase siasa ekogera uzukuriri abantu aba bana kumwanja rende no yo yo mota bangana mu fotorete 27 that is possible because you 27 yabantu nabakorateki no barengamo lakini yo ndogoro yo kikuyurugora era tanda kumwanja bi lakini wone sengenje yo kikuyu amanyirenga omoyeri bwe tamwire onye mpaka tema ko invokirie toriyo mugakuria sabantu bo mugakuria no nyu mugakuri tayo mbachikonyora umuchando no konyora chikura cyo mugakuria sare gokoraki asarenge kurwa igona barojenga ande gatikabire mbabase gutabukana baru obisi achikobera isiko okay kwarorere bono so lazima ritari mugakuri rigendere kona koba dikona guwake rwenangi dikona you know lazima dibororo boire okay ndiri gochikororo and that is why mugakuri abeire asogo kukwaye bagotebanga bono abeire omanyekarire mono goso abeire more famous kubwegera ringe moyo kubwana ona gara ringe moyo usukurugiri gesa right the day atindegetwe omongi no yatana gusuka kurwe compound iri ya Oboda farm na kango kachara moyi esenge njenga igabwa tabagani narigerere tia segete nasoma mate maroga inga abantu batete ko gendororo ngi diary igere full mpaka tariki ya 30 ya December elinanda matuko atataitire nabone getuso gukwanira bakanyora bone gora getuso gukwana bono bari bachite ko cheki bayi bakanyora nga yaki sati ya December itimiri simpaka pugete first January itimiri simpaka yanda tabaka almost 9 February nani yamba ko korokinga amatanga yo mugakuri atari bona akoroteki tari bona erire ngoro chintu yakorekana to mapeye wiki eria there was again tonge kyarenge kya matanga a program ya matanga ngima yegi tukurigima omabei koroje omabei omoswati urigla disiwanga ere igakona go tabanga yara in two term ere mbatike tu asasaraka serikali so mambiende no jonyo uri gusemi nera ke gokoraki ke gokora twara litukuliya ni county ya Kisii dere twaliliya esenge njumo omusiko yo minto Kisii kona batabanga ninche deputy party leader na ndi kwaro ndagayo chaka kona gonjo kana na chitauni gweta eganga yaye tutaraye manya buyanga nereri nga maybe gata tukutware ganga yo kuire chama ya ODM nere taguchiare because omugakuri yo ga murusitie ase chinyeni paka kamubeka bunari gabana bonega nere taguchiare nere atarabeke litukulia matangarari ali bosongo igore kwa minute lituko nere atarabeka lituko nere atarabeka liyo okay ya matanga bosongo taguchiare ko bese kiama gi ODM wancho muri twachakira sensemo ya ODM na ko yeligere linganga kiere maiga yugo sira ku muskera ila mulodinga Hassan Nyang'au igagenda te gukibeka igagateba ngatari komia migagateba buna kere asenjere wikere no so asenkwana yabona mambye utubwate sensemo ya Facebook ogenda sensemo ya YouTube na bo subscribe na gotonyora bune Nsoko TV na boigo na bugonyara kaba gutuma ujumbe ya gase namba ito studio 078866
6663 nabo igo onyare koba gogototebi ng'a yoberete nekerengera likiao isa chinde buna bono twachakire semambia bono twasoire siasa ya ODM litunde likero muntu chakire kulimena bali bakulimena bali bare ngororo gose nigo banyare koba bakonyora libaga litunda lire chiro na barwa butole banyare koba kuli tonde mutima kumosini tukoirana togendere bosio. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena ishiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemya kasta ngachaka ngo develop ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'umwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV uboroso bw'umugusi amarire nigagendrete gutose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakole wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo chenu asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime ya Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Wiyake gimu mwanchu muligeli bwe Nsoko TV nigo togendrete gukwana sinkwana ya bene semambi yabo no murubili Nsoko bwakire na nigo tole no murayi gaiga okurukwaza nyangau ontebire sobere magwa lakini nabwo atamaiso yo kuligereli imense ya Kenya atebire litunda abantu bachakire gwekebera bali ese chiro na watebire ngange tole na intugo cha gutwara umuyega fuko munyoro moske Raila Amolo Odinga se county ya Kisii. Okay, tualigereli ODM. Yes. Tuarolire Paul Simbarati tubwate Dr. Fred Matiang'i kurwa Sorobongo rwa Gusii nera no deputy party leader bw'ikiama kya Jubilee na bigite skafu imbaliri na sama tukabwa ngo igatwa mororo okobera asichinsemo kya Kiambu strategy ya siasa 2027 asobo mu bwa United Opposition ingakiende ntwaroche kako machikorekana gagotebekana nga kera marieta Rigathi Gachagua ariko soki akamachikora amweba lakini na of late twachakira kwa rabachakira kubika imetuamo twari cyo murayi umukoro umuski Uhuru Kenyatta kakurangiria secretary general yo muri kyo munene Jeremiah Kioni ko matebia embunera ayo na gukwana Rigathi Gachagua Jubilee obwa matebwaye nga kyoboroche na United Opposition bia mono Jubilee na United Opposition vono iga asetoberete
igotore metinyi 19 mpaka chikura chimaye gocha gweka mutinyi 8 2027 bona gatoko na chomuragia tukunyara kubekerera koboko kwao ase ingana rinde lyonsi gose position lyonsi ya siasa na bekororeka bona iganga abantu aba mbali yamo lakini ekaraba gocha goika barore ngabono aiga biya kongire aita twese kwenda individually ntutuwe kabanya na bune chama ya Jubilee nkogenda turi tosoye uraime nabokonyora nande bahiranire babwatanire mata bana siasa abaye umusiki innocent mbali balia ituko ndio bangaine ituko ndio banjaine ekogera egento kere constant ya sawa na siasa kero muntu nanse mo yaye na interest yaye Matiang'i bagatari mwe na siasa ine ngana yechiro. There is no way, of course, tarikororeka gutwara chimbwa ose chi attribute chiri chia bana siasa echi chia kawaida chio gotenga chio koena na kororeka na koena na chi promise but nera ase siasa yaye ochorire njira yaga koraki akoye kora igoto gotenga tari gokora siasa wono karari ngi kiambu goro igen tungira aroreka nete kara chagete atari ngi wanjira na karokyo kiriyo kogenda ochaka ko blame taringe goteba bakara chagete ya let's look for solutions ngati aturiya machibu ye mechano to bwate ndogo jaga tuna gorera na nda kamba kororeka na mangana ya ko yakwana na so bosibwari gati gashagwa oyero kororeka na kabaga ga kungwani ya Ruto kila mambira maragoba lakini amatuka yose kurigiria omosike Fred Okengo Matiang'i beko manyana matukaya ochakire ko irese ya so murango Ruto na bona genteke giasha oro wiki eri Jumapili karagenda so mukutano bwa na kwaya aba Adventista ari Kasarani indoors arena umuzike musiria gachikota magokwana igoro ya sha abantu bari ngumukutano uri it's like bakangura akaraba ngumura na karamati yanyatenena directly pointed to musiria kwa mategendo to y'abantu bari moko bana barabo egenteke giasa ngiri gokoraki ngiri gokora meremo akarari ngiki ambugoro igatebete directly nga onye tutegetia masome country umusike Ruto sieka jisukuru ya kogra there is no way kana tu ikiri capitation yechi sukuru at 22,000 wano kwa yera ni 10,000 almost by 50%. Aya egente ko kuna bateria abantu ngagiasha ngeri gokora meremo egente ko kubutura abantu chinyo chibasa chinyomba ngeri gokora meremo you know ebinde bibiko impaforosi ebigo chanda abantu ibigo no gutakaye abantu ebigo takaye abantu wono igata ite kubeka siasa ya yara kanenga is between okobe technocrat yo mokori meremo lakini nende bado abega go communicate lingana lili mwananje bwento koraki koigwa wono omanya ko akamanya goika a point ya sare gokorera igabule tia abantu ngaki aiga kiambu ngaki koraki ngaki mogoteba so data getiara kanenga na rebyo komanya no goteba one time lakini ngoburi ya abantu bakoreki batebere one time so akero ko murigereria a difference ya na gashagwa ngiringa neji personality okay you know okoba ku muntu gwa gashagwa igokore so outward era ni gari komo lakini Matiang'i siasa ya igata te koma chiari goracho bake igata te koma kana buri uko na gachoba lakini usikorora ochakere baswase igatabu keri kanyana ya kyabana siasa igacha gitari bari ko mubekera no ngengo ya musinya gokora kigonjoka amatuka yesu kumurigereria bamwirire esito bamusunyutire kabisa ochakere kororeka korora ngabona nabagotengera siasa bune kokora bune gotengera siasa so abantu abana bamo alafu Jubilee ekero kwa rocho muchakano ashaguna atwarto muchando sana ekerego lingana Jubilee koraki ligo kwano agatwara muchando sana asiki ashagwa so korengera likwaye igata te korengera linga bono Uhuru Kenyatta ritaire na hinde omonto koreka na bono uraruane ore simba yokurwanira abantu ba Mount Kenya ninje gashagwa nje bweka erinde nere nata getakiri etige ntubuna Kalonzo matawe ataiga bokamba Kalonzo gakwanire amangana yakoreki aherire umuga kabuna arairiga no na so korara kwa bada bantu bakoroteki mbasige to authority abakoranga bado nabo bantu barambe koba bakubwati amangana yo muga kabuna koroteki buna renge so gashagwa nera gatakanga kuru Mount Kenya atwari kiamekemo gekorukunga DCP skiza ground lakini bono ogocha wa Jubilee
kwa mokonaniri Okay. omanyire ngata gochi gutwara chinamba chiri chonsi pi onye birogo byonsi bire ebirogo 10 byo gabana ebirogo gose na 15 bire byo bunge ebirogo gose 15 bire byo boseneta bono omanyire nga Jubilee ga gosoa tari gochi konyora na ndo manyenga umusiko Uhuru Kenyatta na kurire ta abantu round iriga gochi gosoka nga saiga mugochia tari agiya asaiga mutete kogana bakaga kwane ke utatenga inywe inwe lakini ngakiri konyore siasa ya burukanigwe to appoint muntu to yotakete koreki kumuigo bale kumutebia ayekoro koreki ogende ama tukaya bona karo Jubilee Uhuru iranire yarorekanire nga abantu nabo bagotema kunyura nga omuntu Uhuru na atotebetie bona nyurichire asa gototebi gocha dio libona abantu aba Mount Kenya barachuwatanarikana gatigati na ndo sikurigiria matukaya no ene mikutano yabeta so abebiriro biyo mugaka Raila Odinga abantu mbabere bari ko ruko mukutano abantu ba kore standing ovation usaba abantu bagoka ekero umusike babu winara kororekana no musike Uhuru Kenyatta karadio eridari yangiria ngo gwaturwa iguko iwige tieke hima kera abantu bakorete bari no musasoko na ande bono sikurigino na abantu bari bakuru Mount Kenya barasa serikali bachakire gutwara liberera sejinda cyabo bona bachakire gukiriza Uhuru na rojaro njero yote gagotebanga bono ngonyo Uhuru turi kobera buore nde chingoko cyao kogenda tulegaria ngato osiri chiko ngato kurusiri retirement benefits to kurusiri chigari eke bamukorere already before lakini jarore kanene ngeri yokoraki ngeri yokora mirimo igo bono okobagwa Jubilee kwaretire abakongwase DCP. Okay, kwatebire okobagwa Jubilee kwaretire abakongwase DCP. Nkoboli nandi ngubwaterani batianyaro bugiri script y'umusike Uhuru Kenyatta kurwa SMS. Yes. Because Uhuru Kenyatta taliritangania kwanire ase akiranyorire libaga akororekana ase iliso lya mwanya bantu ba Kenya gaiga obero gukwanira igoro yemirobiri serikali. Ukriticize yoteba na kwanite igoro ya Linda Mama na bagareta Linda Jamii. Latest strategy yatumegete gitambukire kabuguriti kya bwana bwanko kabisa akarorekana gotebanga tinta gitinyi bu Jeremiah Kioni koko goko mochi Rigathi Gachagua igo ekoro kinga ki enemy itoteli Rigathi Gachagua litangani ne nchere yemo yo gotaka gutumika experience kumurira Gachagua macha makendu konyocha gire kwagara nga Jubilee ngondetere umujando kusinega tie chingwana chiri bana siasa bakorera te koba ngane gatie chinkwana chiri bana siasa bakorera ego ntombo sike Uhuru Kenyatta ate kurigereria igata ate kurigereria sabatari gwekorera self destruction. Okay. Ugwetagura boka banyene kuru Mount Kenya umatubuno Uhuru buno experienced politician goso monto abero roro kurua obugima bwa ebonsi akichori Uhuru bentakorire yo kan siasa. Okay. Namanyetenga permanence in enmity ya siasa teyo na ende namatenga there is no permanent friend. Na biko nyarikana Yesu Uhuru nare nabwate obombochu chinchira Rigathi ya makororete none karako ba na Rigathi yatoke nabwate obombochu yetukurubuwa. Yes, na Rigathi nabwate obombochu chinchira yetukurubuwa ye lakini siasa sigenjere siasa naenda banda bango batete bagenda baguchutwara chi interest chiramo na ndi kwegure Rigathi gagotaka kurigia aike nere ishagwirinde gao angu mwakoria inga aire chimbori bakoreki baberane konyora taramanyanga nkerengeriki kiuru gya korete kiarenge umusike Jeremiah Kioni yabere gako mochecheri sana umusike Rigathi ne kibono gekogora na kio Uhuru aichirime akamotebinga Kioni irangora uchumutu to koreki to kumanyereria umuntu uyo ntomubeka ngana yana miyaitu enemy yaito no muntu uri osaririe ibintu birutu abegete bikurukunga Linda Mama umuntu uri osaririe amasomo umuntu uri osaririe amangana ya afya umuntu osaririe amangana ya magendero so namba ko somanga Jubilee kwamba kororekana ngikore iramo igetete ku iramo erorekana nga candidate yebagoteba baguchikohenana nanyore chinguru nanyore uwancheranwa country yonsi ingima bono gakonyora ngonyo rugwancherwe country yonsi ngima bikogera Jubilee bwate okobororo ase Kenya ngima abantu ba DCP go bakororekana nga barabu bari gesinga kya Mount Kenya so then nabo nonyo no Rigathi yagocha koranga yaya abantu aba bangengeye country wide. Okay.
inje igonyisi kegota yekenyoro kya Mount Kenya tiganso mboko ligo jisiko so bono tiga na inje mbaba ligo jisiko wose tiga nyantirane totene ne twensi yani to support ne twensi bya mebionse bibororo ke umontanyo rabara nyore elinde to protect the presidential vote anya bago chikoigwana Pancho muligereri nigonde na Hassan Nyanga unigwete agateba nga bono rende murai Uhuru Kenyatta gentakoreta ase siasa ya United Opposition na namono gweterese kiama kia Jubilee ni liritanga ni ngatinye enseme liyo wakachikura ya Mount Kenya basobwamo ebe no muntu ole serigati gachagwa osolese kiama gia Jubilee kiliaroro na namono koi kiama ekyo a national outlook yani konyara kwabage gwanchume ensi ya Kenya semambia bono no igwete bunasa ni agukwana ntagete nayo nyara kwabago tutumira ujumbe ya gase studio ni ndoche bali mogenda tekobwati murubelie semambia bono mogoteba nga tigandara aligererio yo mogaiga Teba good morning yone Simon niga kurwa chinsemo chiembasi 2027 tiga tobeke ekura ase agia aiga stoku na asagia ase semo ya gusi yes. Nonye nare gukominyokia keigo konye nari gwatakiriko kotwaro mo esake gusi asagia kubeke ekura ntobwate bono eri omurayi to Dr. Fred Matiang'i tobwato mugavana oito bwi county ya Kisii omoske Paul Simbarati tigambe kamalieta ya tatu tobwato mugavana oito nere kurwe county ya Nyamira ogoro kwa mos kimwomi nyalinyalibu aba bonse nabarayibono be byama because bone personality tu achakire kwagacha kurugusi igera se byama UPA ere Nyamira Matiang'i no gakuri Nyamira ochire igora kene kada yogo jana Jubilee e county ya Kisii ntobwate ODM ebwate deputy party leader nero rero yachakire kubikira abantu chiko biji orange chia matunda oega kie ya maso umuyego yomo bwe kanisa bwo gusangirira kibese umusike Paul Simba na atebeteiga ebi yasara byane mbwate bire bosi aiga nebyo koranga umwana uminto Matiang'i onyorire libaga ase siasa ya Kenya na konyora kende na ndengo chindi kumubwatesi egento gekororekana asaba libachakire kwana bono bwango igabateba kiachire maminja igagenda tego popularize kiama kia Jubilee amini kia ODM moske Fred Matiang'i agatena gateba inche na gwanje irogenda somo bogani uragere lakini mubasa kwiba muiranaka use kuligirira bona asebisa kwebinde tugekora siasa ngo agachwere kuri ubusaku bonyomba no ninkalikera mu gwagachikura na bura nyorenga kiende ko kwali ne tukigure zenjo kwa manyekane tena munyarebe exactly. Twarocho umuske kanisioko okwendo poda kango jaramugi kale nabagaba nabaye babiri indika omurai bono mu deputy party leader w'ikiyama ya Jubilee Dr. Fred Matiang'i onya gatagete kogenda busyo arabeka abantu asobwamo lakini tutarairanirie kyo tigatora igunki umuske Dr. Fred Matiang'i yakwa ntegoro chinsemo chia Kiambu maiga yogo ikase ekanisa ya Mosasi Mororo na agakwana isiko nababwatani barenke bamuganyere tumwanchumurire mbele wakati huu tukae chini na nyinyi tuongee tuzungumze tujuane vizuri lakini nawasihi tafadhali tukae kwa amani tuombee nchi yetu amani na utulivu majaliwa ya Mwenyezi Mungu akitupea nafasi kubadilisha nchi yetu lakini nawaomba tukae kwa amani tupendane kwa sababu hapa ni sura ya Kenya kuna Wakenya wengi kutoka sehemu zote wanaishi hapa tuendelee kuishi na amani vile tulivyo hivi tuzungumze maneno yetu kwa upole tukae pamoja namna hiyo na hayo yote ambayo sisi wote tunataka yafanyike katika nchi yetu yatafanyika kwa sababu nimesikia vile mnasema hapa ni mambo ya asante sana harambee asante sana na Mwenyezi Mungu na wabariki asante wakati kwa baraka wakati huu oyu Fred Matiang'i alia abaraimba bakamateka rugusi soka isikoligi ntunka tubwatani lakini ekero kuligereria abaraibande bakora agacha kuri nyumba egekombe iki kuri nyumba urage sibiri korume kebwenere buri ngantina ntebe iga umuhoraria
nche buno monto nko tema kuria ringana ryo borai na ende nkogenda asense menke binyoro biri nkogenda tintegeti ko kwebekanga nkogenda ndagari sana lakini tigante benga nkogenda ndakeigo na tegerera omuntu kurukungo mugusi asebono igera saberete igambete go take your position na ndo manyenga buno mugusi buna tore chi decision okona chabirangare gweto chinsa chinde go chama no gwechaga so kweregana inga bono akaram matiangi aruta America gajicha aga to gweto kama kuna data rairana igonka getenga statement yo mugusi go yari geturi tukiri ndega koraki ekaira ari bosongo stadium gatate go address y'abantu ari town capital roundabout abantu boka banyere bakeire geti ekera abantu beire geti ekabetereria mibango ya bwange gakorwa erinda abantu bakoreki bakwanira segeti akababuri ngankonga mureri bagangenda isiko njigo koreki aso mugusi omuntu kawaida igama tenger na moto mete isiko lakini aso mo chandore tari omuntu kawaida mwakiekura sorry omu chando igore asabarai abantu atararolekana kubekamo bakwana gote enkwana yemo na barai that is why mona gato bwate omusike Paul Simbarati okona go tera kila ritu ko mambaka maragaba ninja deputy party leader ninja deputy party leader you know lakini asaka to tabia deputy party leader already naende igale bono ronko ambako rango kongo yani omoske arati obero kongo nyamenwe la kiari nyamache obasi arate matianginga egasingo korane yao lakini omorogo wiga gosoke para otebanje na deputy party leader ya ODM aya bwanguiga before Jubilee egenda igaruguru ekore umukutano uri akorete irinde baka ande matiangitabe kukende takwana kende you know strategy yakora Jubilee yabwate yarenge ko bwabo yarenge unique igokonyora kagiru nga ngoso ari kiama kia UPA ekike kora wa mono musike emosinyaribo okay umugabano nyamira okay lakini Rijeka yiri pinga soare UPA nonya n'abantu bari bakuriyo ba MCH weje by election actually bakaba asobotitikanu because mbatagete we identify na sana mpaka bone yikira tari kororekana gotebanga no ara se UPA usine Jubilee abo chakareta bone kabetiringa umuntu kurukunga musinyeri bagateki advantage akara abaira ase echameri ya UPA so bone kurugabo ya chakire ko bikubona almost like a reverse psychology nga UPA igere part of Jubilee igere part of United Opposition I am not going to talk about goronyo gwakira umuntu UPA igomatiange wakaraki wakira tojibono lakini karo kurigiribia matiange tari ya member ya UPA batate ko korigente almost like by association okay bono kwa makonyoranga asena inche nkora arigeri na mpakorora na mbagutwara umucando no musike Fred Matiangi igari phlegmatic asegente ke kyuburai igakwa mpakorora kanale phlegmatic you know umuntu tete wanjirikira umuntu because egento ko tenga tete wanjirikira umuntu awera accuse dinga nyansiongo igabwate abantu abono ni by association a candidate ya PDP na korotaki neroro ne candidate ya UPA neroro lakini osibiru igasi bagatebanga igasi tuko come out clear a negotiate ata ibyo no UPA tiga to yo PDP so igabono as much as yakona kogenda isiko no bumana mburinga nabwente koira nanka elinde abeke enyomberi noda okay gekogera eseko enyombese kona kogenda ringi ncheka bireye abamatengo cha komanya bare ase ebibao bire basoire kwatabire bye sana bono musike Fred Matiangi tuachakira estache abarai abara county government process abari buna bono mugabano kisi no nyamira twaro iki strategy jigo tumeka malava ase umurwaniriria renge bwe kiama ekose negia DNA otigero ochobwate siyo yo DAP Kenya twaro yo rengo yo Fort Kenya otigo ochobwate siyo yo bwe kiama gete boniga jiba election iki kirese kigwadisa togusi abange gwate abakire ngo kigotoma kire a message ya kisiasa nga kiagenda te kuroberia orogongo rwa gusi
is it time nonye gatebiri n'abarayibande tabasakorolekana gusi airane arue mwongozo atebonye noyo totebe bona kwa mfano because abuna nyansongo monto Jubilee maybe takortiki tayo atebe ngaya aye akaeli akagosina agakia magete tigero uyo egere torore gose candidate ya enete usina bagotegerera igo kimumu chigwaku ababasiasa bakwana laisi njira yabo batebe ngaya abantu bahendura babwete ndende ngwirima ga umuraria nye kwabere go kubwatia chisiasa echi ndibe by election yo ba MCA yarenge asige taiga Bomet County ekamanya gotoka nga Jubilee nebwate candidates by then Jubilee ngagete yarenge alafu na chama cha mashinani yo musikoria Isaac Ruto ese hiyiri kawa entindi ekabe entindi pakekerengo obisia nane yo mo deputy president igasoka kurwa bisiga koraki ekagende ground kwenda kurwana na chama cha mashinani musika Isaac Ruto no mwari wirituko Isaac Ruto akakoraki akawini because ekero gonkoranga kero risiko ya serikali igo okorerwa mabera serikali ekwamba kororekana nga igete tego kuunereria so serikali tikonyora wanchirerwa bono asega ikire njumo ndese komboria omusike matianyi nabwe ntacha koreri tuko ne dates n'abantu bakurukunga abanyansiongo abakurukuwa bekerenyo na nyamaya abana kurukuwa abanyamaya tinkumanyanga ngaki nkerengo ki okwenge chikwa nyansiongo umatase buna nyansiongo ise kubu God forbid aize kubu because ya karokuri nyamaya ase toberete serikali ase lo stop okay ya sirio gosemeria mbata gete bayiro mu mururia ase kijama kyabo kyauda lakini I'm told dinge gakoraki egasinya bagatema kuriyo musikela bani osiemo bantu bodiamo bakaboriyo musikela bani osiemo baka bakumuri bamutumera ndaye bacha ko mwa chama ya ODM because no ODM ritangani because batagete ko mu approach buno ODM ekasinya omusikenya kundi bakamuria bakomota bangati atogotomera ndage kuyikurwa abo bamoreta akange sengencenga bari familia yamo nandera gatebanga kwanya bakomitiri batigero umwana uri bosie mu mumuru mwabo uri nyagusira erinde mbakoraki mbasarerania ekerenyo no bone kororekana esigire lakini nero chinjiro ko yorora bune ko nakogenda ndabuko nawokia serikali netebe keni bororo leche tagura ameri sana mbaso gijombe kuruji ameri yabo sana lakini nabo koranga mbengeru wana se obotitikanu bure na se obotitikanu buko kunga bwanya nsiongo chi candidate chichi chama chira associated na matiangi chikoroteki chirebere UPA na PDP UPA na PDP UPA bwato monto kurukunga Kevin Maranga oyo renge candidate ya ODM last time mini monto renge candidate ya ODM last time tarenge monto renge week omuntu kurukunga mugusu nere bono bwate na mugusu I think obaire murai there before so bono na bonto tekoboringa asaba semi bari ba matiangi na bwe ntanda ku musumari bwo mwario matera tana ka obisi okororekana nga kuru obisi gete aiche obisi eri arenge ne eri okuri kwa korotaki arikire so wana ise kogenda nyansiongo of course na yanda lindega agakwana mpaka na mangana nde arengeye kibusito tanyare gukwana ya sengenje kiromonto no arigeretie aenda tagakwana mangana lakini bono nabwe na taira narimo okay erinde ogorenda kurikwa yarimo kube ku musumari bwo mwario abantu bamanyanga abasika bande nabacha nendagera bakoreta etinga bakoreta esiga kegokora gosia kegosia gukuru monta abaje kuruga bwaye okay mwanchu muligereri no gwetasani nyanga utari kolimerera matega agateba bunalire na namona agateba nga etinga nebwenete gosie kunando musike Fred Matiang'i nyatate kubike statement aligirituko etaliki arali agenda choro yomo amubwata okoboko igo siasa yuko bwata okoboko nebwenerete na namono mwancho muligereri igaiga nindoche gaiga ase semo ya ujumbe nindoche gaiga yomata Innocent wa very good analyst to me Arati is on the right track, let him campaign countrywide in ODM come 2027 he is to move with the team into Matiang'i team igo agotebe ne strategy ya David ayo yale semo ya Kisi agoteba nga enjira simbaga ndatego campaign nababwatani agenda tekoligia ababwatani abakoligia achaba irere Matiang'i ekera
ba tokigintu kirikia bari kolinge koletiki ingenya ari kaneti nindoche tindi kubwata simie sema mbia bono mwancho muri ne message ya gora beke nindoche chisimi chikona gochaga igokora gwacha gwo kichinsa sega tiganda ararigereria asensemeye yendenere narora Lamek akoteba kuruchinsa mochia South Mugirango agateba Simba oelire kisiasa konye karo ODM future yo mugusi no ODM buna naye ligereiri buna bagona gukwana chisi minchira chiuna gocha timanye tinga ningi batagete bante biese mambi yabono nimboli producer ya nego century na position toigwe okaranga kwa machiko trigger conversation asinini ngubugata tuli chisimia sinini toigwe yakora kora gwasa kwanyegeria sigete watebiro musike Fred Matiang'i nabwenerete auro kilimo iga akore kwire ndindu ikurukana tutararwa abu watebire nyamaiya nechikobe statement aboro kibaye mburu getororo aboro kingote abana bajumbe bali bakumubwati bali so close mbabwate impact ese siasa iri bachite korora mbia mono moraria taracha se ngani ya barosi njira bali bari ngikora una wantu nikebaga ndio musani ona tigankwa ndiri ngani rio oyo mobwa bategerere baita kwanire igoro ya Simbarati ababwatani yaendete korosi babuche na ndo muntu ndote banga Simbarati ngabona saikire oerire na tie kagote banga ase turi bona ne mitinyi 19 mpaka tuike chikura enjogu muritere nyine bwatire neti enjogu yebwatira neti igenteke ikarara kabere natike gote binga asenkero chikuwa Simba igatagete kurigia obo tenenere bwe party ya ODM lakini chinjira akarorekana lakini na kongu gotebanga Simba na ewe obo tenenere bwe chama ya ODM because chama rine yabanyene no zinde bona akongu sana gotebanga Simba na ewe obo tenenere bwe chama ya ODM yakogera chama ne yabanyene aya enamba yende ya kabere Simba igaga saine gweta lakini naenda ya magega kire statement mwana siasa kurwa tari statement yo kurara bosa yo kwa yeranga ya kwa na bosa na bakonyoranga nebuguretie abortogete magega yaye ari nyamache litukurie sabato akara bari ngo muchango Simba na tebetenga no nguchu kwa monaye wana na bora nyorenga Simba nege ntako create usakorosia gaga sende go prepare ground nga ayende aligi burai bwo ODM abanyene chamiri bange komwa esenge njobe ga gutana ne country ngima na inde na manyete nga ise ko confront ensoko bwakire tigaturaiwa Simba kisi takorora kura pinye taikoira na nyomba triwa nitokorera asiamo lakini nende getraba bwatani yako ligia chale tero musike Fred Matiang'i na aliete iranga maiga yayale lakini mwana ODM ine bono ODM ine eronge terenda ko buna gorume ai magana tigateme oyo ni ngogo kwana ona ne chose kuruga madarajani mbiya mono kuru madarajani nsoko bwakire nari ko bwata simi mwambere ile oyo nero chagete mapema nsoko bwakire ayo nyango akibwakire bwakire biya yore biyande sokoro toko bekaribera mama rototiga boire kwana bana lirusi bana lisoke mabo rina ti indere kena ali atare no go sakora iga kwa ndo na watena sakora sakora lakini una bobo kia no ara Fred Matiang'i inyora ida ego tebe statement ngubwa dikira lituko ina tosakore etore serikali imebaka 27 kuelio kuchake pesa sasa ni ngoro mama etengi ngai bakara agibakara ba tosugu momonto ito biya okay biya mono zevira gele biyo gaita na harusi leo.
Okay. Mbuya mono wasirira lakini rende liberera na ali ruziri ko igure na ali twokiriberera. Mbuya mono soko bwakire. Yagoro kwa mwane ndo kigoro ya center nyaramba. Yengo lewega. Abanda ababonsi bibaba matuta urugusi. Bali tikaba banga bono lito sidira sengo bali ko nywa manyinga yagenda. Ati banga kwa omade bale tawuti berito. Okay. Babona abe bale chinko aji ko nywa manyinga jaje ya kubando. Nodoro yemume na nodoro na somo muromi do matia. Okay. Yuma ide no aro dia mukado no aro ko arisoni. Okay. Biya bono. Soko bwakire mwabeire. Soko TV. Ngaki bwakire. Nora buo mwali na Hasani one. Nonde na Hasani mamu mino kira. Oya ko ruwe kamati eti kamati mari nyangale sikuruwe sambe tundwali. Ngaki ya ndrede tundwali yabo. Tundwali hapo ya tole. Hasani ntu atara nere. Kai ngwante bira ndielinga ni kamati okwegera rero na Hasani aya. Ono rakinje woto no mukwane liweti kamati kiriko batole bikombe bya bantu bandi. Ono kuni kitiko to terina ti. Kwaro chendere ko itorora chimesa tu asaina ko runsa ira to chora. Lakini omweli oyo bosinyo minto onde tanga inwa. Embe nwe iba bwate myanzu tirakonya tegerere. Lakini omweli oyo karamu ne gitabu ninche mbwate. Karamu ne gitabu nayo begete maboko. Ise niyo nya kiasale kiri. Kulinda mama teyo. Ene kitabu yanenge botokonya bono igateyo. Uinara na sirindu atulele sonaye totige ntomanya testo china stokoru. Kwanda muri first world countries tirichiko gende keranga gejinse tirichina. Biyama aya soko bwakire mwagagere jizi michi nyingi. Soko bwakire. Soko bwakire. Bwakire biya. Ndimugara ta kwanyanga na wambaligire temu mu kwana abo. Biya mono. Ayo ikire kemuga. Kemuga ngajya bantu biya barabwa abanyari bari baminto. Onyari bari mu yabara chana dia yari agotoka. Ono njengo dawega. Ndero nyo kabaro diamu. Akaje ali na mapema. Okay. Imbaira na se chupiri. Asomo kusiala bona se Fred Matiangi. Na tubwata bakatonda. Tubwata dia sara diamu ya. Iratoke seta ike boni Matiangi ne karanstena era mbose miki kware komwa nabo iratoke ngabana baetara basangiriria babike nyumba bonse. Ona yo sami barabona Matiangi. Igaira na nyumba. Ayara isaranza na abana bae bonse. Araba kwanira kwasa kurunga kwasa. Okay, mbiya mono. Alinda bada nelio yerimo. Aya, mbiya mono soko bwakire. Yeye yegire TV yawe mayo koigwa. Okay, ingo nyara ko yeye yogire igo. Hassan. Yes. Wachi kwa toroba. Mbiya mono rade mono rabonta ke tuchi kwanchanga. Komentere muntu igachuma tatu tuacha twikaransa tuanalyze siasa ye mugusi kwaro rya sagoteba bande batebire nababwatania ngendete kurigie abande batebire onde bwensi yogosoka isiko ya Matiangi wateba agatakira soke ukuira na kabira achiko na rose tienjera ache koranga abantu bali rose tienjera mbaro gose babulire gose likolire amelire Kenyambi. Yes. Wana omanyete tiatoke bugori kurwa saba akichisimeci ba akire ba korokiri na tieka gotebia umaeganga omwana injio kawaida ere igara sense moya Matiangi yakogera Matiangi na ichitiri tukuriria rimo bakamutunya bonsi pi aya naende namba ya kabire neri goro mugusia gotenga takatwangane twanchanere matati aba gusiko nya babire na ODM ngike kora babe na ODM aba gusimba babe na ODM karombo gakuria agenda gari ATC omanya kuburi kunga Matiangi ngotena nare akama kuburi Matiangi ruri angaya gotenena na abantu mbaisaine ngateba korosi burai mburi raisi ento kirige karumo mugusi sana
egintu kirige karumo mugusi mono umugusi akeburingo mugako yo karago chaga botambe igoto musigete togotenenie biashara embura netwa aginyori mugako ria gwata maskani mo especially ase bosongo abantu babosongo town yari go bamwanjete gwetana na abantu bakisumu buna ari ko kaiga itukirerio biashara mbiyo okurunga omugaka ngorari limo na roche embure gotwa abantu baguturwa karateke bamuganyete lakini no maitenga karaira nororo tanyari to sona ne town esengenje statement area ya mubekirito obu amato bobe no bobisa na abantu ba bumugusi eye kaoro kinga bono konyora abantu emiyo abana ODM iri support bare ko ya korireki ya erire of course nkwara kero Simba tema kobe kumugutano bu ODM ari stadium igira alleged dinga abantu babosongo bari ordinary mbajitu mugutano uri abantu go basombe tukuru mabe kuru mpaka na Mombasa bagacha ko beke tukirika koreke kerorekane bono lingana lia barai naryo bono ryo karibu ate ugusisikana na kia barai abana baruna bangaini umuntu wike wango ya Simba onyorire chance yo koru Nairobi buno koruwa mwa MCA o nominated omachumba chetamu ibere ojire bosongo abeire governor na manyete na agenda te kurigereria injebuna nkagirete tigambe mu advocate yo aseta kaya bono for the sake conversation here inga nkagirete nga Simba igata yete kona gokora iga ni bintu byo abantu bakora ngachi abudakadabura ebintu byo kona wetana na iga obo kabara gete ebyo ryo soraka atabanga kana we kabaria Simba akona we kabaria namanye tungu maene weri tuko ande gotene ngumbu eri abantu bamwe baraiga Simba na chiabo muyaboire na chiatu ara chibe asachire chiturera ime okogenda home ninka lazima genda nka na ndebono gento kendo muraiga sini nigo enta tubwatera nekyo tete kata murai Simba of course ndwatete kubobeka iko second conversation lakini neso ncho burai yes enchire yago koraiga iratoka abantu bari batangaine babwate kadi yo kuigoro murango matiangi era gara tema kuigoro nyora abantu abatete kumusiekera enchire yana kuonchukana na igo bukabara bugwateba okoligia babwatania babagoteba egere garaja kwenda ora motengaki asaba sani bali babwenete kwa banene bao ninje bono igo se komboria ase omurai wekerango gya Simba muntu yora musikira murango mutindo jinga Simba na bwata bono igo muntu ra musikira murango I think no gochora kwa yakorete achorete yoko na gokorobo kabarubu tindo jinga Simba you know Simba he got too much, you know. He's big. He's big. As at now. Again, I got the Gokoru Tigata Meguterina. You see, Ata Meguterina, I say Gatagati Yaya, Amana Bantam, Abasakrati, I say ready. Again to Kende, I don't know. As I say, Yagusi, Nkondere Kubagekana. Omate botambe siasa ya Gusii igo ya kabere buniri ekoba egokorukuru wa Kisii County tumaze zo nyweto moraria ya kabere buniri egokorukuru wa Kisii County Nyamira ya makaba bune sub county ya Kisii County lakini bono God forbid nyasa uru ribaga irinde Nyamira lero yekwanire ye imukire mpaka murai yonde bwensi ugochikobaga gotaka ko approach y'abagusi tako ba approach kurukisi ye town umurai yura smakoreki abega gotacha riro bari Nyamira aseki abanyoro asonya karanga se ita ari asaba bosoro bagenda asigete ari wodi ana sakuru kugetwebe nande bakaenda ona maskani yamabe wana onkagetenga egento bajete ko karaba gakoreki bagasari saidi because matu mugaka nabo muchi atagerera tega mebi mareri ne moriete to ko gendo chake koramu mugako iyo asebo mayaye wono egento bagotebanga Nyamira nkwandere ko make a very big statement ase wiki ya mugo wiki bire chikoroteki chire motwe onye Nyamira geko omo ekiama kia Amos Nyaribo geko bwa Nyamaiya kebuwe Kerenyo naende kebuwe Nyansiongo it would mean Nyamira county ne tuare nero eriogiri yaye ryo wetenera ne chameria togochikokoraki tokochikonyara koyombinga tali chambe wata chinguru asiriro bari Nyamira so then it means singa Kisii County ye ase wane gochigotwara mochando ekero yako na wetana na ne chama so it means singa Jubilee na bera so chikotaki presidency gose echigobeka chinguru chinyana asense mo ya Kisii County because bono it's like Nyamira ya teire yeteneneire yoro kiribo nyamasi bwaye yoro kiribo nyamasi bwaye
so bono wansi aho kiri nyamasi bwa yero itumini singa bono ye chama ya uba bono yuso nyo onyaga aise ko yanda bwe chi by election iti chonsi sato no cho matabinga ngo bekoro chubiriga oncho muligereri liboli na lielio asenchira yowikirano nese mambia bono asani ntagete tutwale libaga twacha twakwana narole kwa kundi limiga lyanyegere kwanera abantu bamawawa tukole bone mambia bono mbia mono litanga ntagete ko watabanga mbia mono asema amuri kwana Margaret oria omuraibu chikamati kurwaria sambe tundwari samba na kamoge binyoro byana byamawawa na ndente ngambu ya mona abantu bamne bamawawa buna botambe nko batebya ikarona baumire gonko bakira ngambu ya mono yakogera around irimba rudu sidi bosogo mato nyango tiyango tebi chikura nege ntuyo gokomia na boko gendo tanane okwana nabantu kabisa otiororoke kabisa orune chikura chitaikiti no nemia so chikura chiri abantu bangeta so bongera kirinde ne chesa na chiale ko ngiro bisi asonda syo monta kanyoru muntu kuruma wawa batebi ngana tebire ngambu ya mono na enderende buna rina batebya na ndebuna ngo chana batebya nkuno kwira nande kenyoro kuno koba inyoria okay ngari bagari rimu ale ko ngira ndi rimu gatenenia bono nabona aba nkuno ko banyoringa na ende na iranire abasaye babono bagotebanga nimerudi nikaoga nimerudi soko kai na yende ne sibirie na ende na iranire chiro one chiro no ande nkuno ko nyorani tore ibagari rimu atete ko ngira ndi rindi aba abonko basabanga abantu bana bamagwawa ingari bagiri round yego chicha erinde tonyare ko batuko banga amangana itamawawa asekero yomo akauchikoba involved okay mawawa watebire bono gwesibiri nairanire chiro kwiranire chiro asa diwezibiri mwancho muligeli otebire ne chiro nindoche yega bita samoita goteba gali chinsemo kia bonyoru tunajua Fred Okengo Matiang'i kwamba hata asipotembea kila kijiji we know that is the one batebire nga barolire esigino Nara igo goteba Innocent Arati is going to move from ODM with a big team of young group the likes of Sifuna oyo David kurwa chinse mochie ege county ya Kisii ndoche gaiga nara iga ochotebanga Matiang'i will not be the president of this country because he is the one alituangaisha wakati wa kumlaki sijui Raila Amolo Odinga agoteba era kunyure bikoru bya matukamagega igo kirendo moraria asabara ya babonsi piba igoro abonsi pia babanene ngotabu atibugundo bwaye naki kyakabuli ntete gukora na ndekera ngukora litanga ningora aligereria chimessage cheino nindo chebora akitingo bwata nabwata liberera lia yabwata ri nyinge nantebye tugakwada dere gakingo mu request mambi ntukwane nindo chimessage cheino tigandara chirigereri bali mwanya arakawa mokonyora libaga nagosoase umo ngwana ito yabono mambia tuakwanire amange nindoche maina agotebe Soko TV tikandara irana muinaiga senseme yendoche abwo baroro banyariko bakulika chi message chiabo nchirigereria sobwango egera tukoro twakokwa eri turwa mu director nagonterero na alire chinyinge nindoche gaiga oyo makuru kwanga ekirandi kia baba agataba kuru yabe no ali meyo murubeli mbako mwelio na ndoche gaiga bali bakwana ndoje Jessica bolio nyarako bagateba Jessica Morano ali meyo murubeli nindoche abange gaiga Colton Uto nichi nyinge chikona kwenda igoro nindoche Charles Luanga nindoche Orenge Wycliffe burabu bwa maino tibo koro kia burabu bwa ngoro ingencho ya nelinga telio monto ogosekera ogwanchete mbale bagosekera buya kulende ngoro yabo nigerembe narolire gaiga oyo niga agokwani abange pamoja nimewaona Diana na Innocent Keroka watching my wife Rael na children kuruwaiga na bondoche toto la Kisii agoteba mgiri kuruwa kanyimbo na abange bale nataka kuligereria na arolire chi reaction chaino na asabira mabira nabo ntatoke kubasoma mwensi nejisimu chino chiachire Hassan yes inyora libaga next week ntuatigalia bwo muamate asabura bito baochereretu ntuatigalia na baria abarosi enchera ntuatigalia na abarosi enchera nchuchu matatu tukwa na abarosi enchera tumanye sibaberete enchire bakare korosia ntucho mbache babugulia bamura bonsi guchiorogo sinandira abara abana kubakina ni babatebi yaya muri kogendande mwanchu muligereri umuske Mahatma Gandhi igagotebanga kiliota gete ko orengerere tiutware go so ugo nchuri kiliota getonyore litangania bwe komanya na ugo nchuri birengereri byago
obama onchuriria ali utagete aigane Nsoko TV murubiri Nsoko bwakire twachagete 12 na Diana Ndemo na Inche Innocent Onyango twacha twaleta chwe yaitebaga iga twaletera asadi ya rugo kirio muliro na senchira bene kurwa sensemo ya kabiri studio ntubwate barbecue ngumuruka Barnabas ya goro ku barbecue na boygo ntubwate John Kebati umumura umawawa na arorekera mwana umwabaika gaimukia maboko igoro na gatebanga bona tuabwenere biya mono mwanchu muri gitumira ne mambi tichikabire tokore muna tuakorire rero asante sana.